Tallinna kesklinna valitsus kutsub kõiki homme kell 18 algavale adventi kontserdile Jaani kirikus, kus esinevad Mikki Angeelia Pedaja ning Uku Kübar. Ligi tund aega kestval kontserdil esitab trio nii tuntud laule oma loomingust kui ka traditsioonilisi jõulu- ja talvelaule. Jaani kiriku uksed avatakse enne kontserti kell 17.20. Sissepääs on tasuta. Kõigil külastajatel on vaja sisenemisel ette näidata COVID-tõend ja isikut tõendav dokument. Siseruumis on kohustuslik kanda ka maski.